күннэн күндү Айар Ру Инстаграм сурутааччылара, ааҕааччыларбыт, Айар кинигэ кыһатын кинигэтин куруук ааҕар дьоммут-сэргэбит. Бүгүн биһиги аат-суол туһунан кэпсэтиэхпит. Ханнык баҕарар оттон киһиэхэ аат саамай күндү баай буолар. Аат киһиэхэ киһи хайдаҕын майгытын-сигилитин көрдөрөр диэххэ сөп уонна сахалыы ааттаах киһи оттон ханна баҕар тиийдэҕинэ сүтэн, симэлийэн хаалбат, кини омук быһыытынан бэйэтэ туспа суолталаах буолар. Бүгүн буоллаҕына биһи бу темаҕа ыалдьыттаахпыт. Кини аһаҕас кэпсэтиигэ биһи ыҥырдыбыт гуманитарнай чинчийэр институт үлэһитин, тыл наукатын кандидатын Егор Револьевич Николаевы үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Егор, сахалыы эн бу сахалыы ааттарга анаан-минээн үөрэттэн, уһуннук чинчийэн личные имена саха лингвокультурологическом контексте диэн сүрдээх улахан сүҥкүл үлэлээх эбиккин. Бу туһунан баһаалыста биһиэхэ кэпсээрэ. Өссө төгүл үтүө күнүнэн истээччилэр, ааҕааччылар, көрөөччүлэр. Онно сахалыы теманы эҥээрээччилэр. Ото бу үлэм былырыын тахсыбыта, манан научная монография диэн быһыытынан. Бу кандидатскай үлэм диссертациям то кинигэ буолан таҕыстаҕа нууччалыы научнай билим диэн хайысханан. Ото бу биллэн турар маннык үлэ тахсан иннигэр элбэх кэм ааһар, хас да сыл бу олор уонча сыл Хатан журнал редактордаабытым, редакторынан онно Дьоммун маннык санаа киирбитэ. Тахса даҕаны оҕолорбут оҕолор уруйаллар буоллаҕа да араас муннуктарыттан кэлин көлүөнэ оҕолор били национальный концепцияның үөдүйэн дуу хайдах дуу хаха буоларбытынан били киэн туттуохтаахпыт эҥин диэн араас санаа баар да ол биир көстүүтэ хахалыы ааттар. Ол уруйар оҕолорбут биһиэхэ кытта интервью биэрэр эҥин кэпсэтэр оҕолор бар үксүлэр хахалыы ааттаахтар. Ону иккитэ конкурс ыыппытым күрэс. Мин сахалыы аатым мин киэн туттум диэн. Кэтэхтэн аны бэйэҕит ааккытын хоруйаҕыт уонна туох диэн аат суолталааҕый, ким ааттаабытай, тоҕо ааттаабытай, ааккын төһө билигин дуу, эбэтэр суох дуу, аҕалар хайдах ааттыыллара холобур кылгатан дуу, хатан дуу, хайдаҕай диэн. Онно икки төгүллээн холобур мин миэхэ билигин архыып быһыытынан 500-тэн тахха сочинение өйтөн суруйбут курдуктар оҕолор Үксэ хатыланар биллэн турар айыына диэн наһаа элбэх, сайын элбэх, кэскил элбэх этэ биир кэмҥэ дуолан дуолан эҥин диэн аныгылыы ааттар элбэхтэр этэ. Дьэ онтон мунньуллан мунньуллан улам улам институкка аспирантураҕа үөрэнэн кинигэ хасыһан эҥин маннык темабын оттон түмүктээтэҕим дии. Билигин хахалыы таһаарбыт киһи дуу туох эрэ арыый популярнай эҥин оҕус элбэххэ ааҕар курдук судургу оҕус гынан диэн туох эрэ баҕаналаахпын оттон кырмыр диэн көһүннэҕинэ оҥоһуллан иһин. Отону хатылы мен нибинэ ким даҕаны үлэлээбэтэҕэ диир кыаҕым суох, ол багдарын билбэт бичиктэр урут бичигэрдэххинэ таххарыстан элбэхтэрааһынан ааттатон диэн. Итиннинэ айааттара диэн тэрис дабыл ааптардардаахха тахсыһа билигин инстаграм интернеккэ аан ситимҥэ күлэйдии сылдьар күннэринэн Ол тохсунньу маҥнай күнэ төрөөбүт аат кимин диэн таблица курдуктаан Уонна бу ол кэнниттэн сахалыы ааттар диэн эмиэ иккис төгүлдээн тахсыбыт ол кинигэ. Онно тыһыынчаттан тахса аат баар. Халыытын нууччалыы тыгаһар кыттара кинигэ. Ол билигин уохтар атыы тымтыктанан туран булбаккын. Библиотекаларга Библиотекаларга Өссө ол иннигэр 65 сыллаахха профессор история наукатын доктора Федот Григорьевич Сафронов сахалар ааттарын туһунан этнографическай обзор оҥорбута баар кинигэннэн тахсыбыта. Онно биһиэннэрэ буолбута, эбэҥкилэр, эбээннэр жукагидр ааттарын эмиэ ырыппыт этэ. Онно эмиэ тыынча тахсааты. Кини материаллар олоҕуран билигин туттуллубат буолбут, билигин үксүн өйдөөбөппүт холобура оҕоон тоҕоон бырыгын тохтун укталаа ону киллэрбит испиэһэк именник диэн испиэһэк буоллаҕа Уонна фылыттан ити тыл это нууччалыы кафедраттан уруккута билигин билигин билбэппин Нина Павловна Скрябина диэн статьялардаах этэ. Ити архив материала олоҕорбут үлэлэрдээх научнай өттүнэн. Онно билэн туран биллэн статьялар бааллар. Оҕолор үлэлииллэр, студеннар магистралан даҕаны сөбүлүүр темалара. Ханнык баар конференция оҕолор кэскилгэ хантыы буоллун, студеннар биэннэрэ буоллун, онно көртөххө бэһээт, аат темата баар буолар. Онон киһи барыта сөбүлүүр. Дириҥник үөрэтэҥҥин бу научнай үлэ буоллаҕа дии. Бу наука өттүнэн, холобур, көннөрү киһи ааҕар интэриэһинэйэ бу ол сыһыарыыта дуу, туга дуу, грамматика өттө, холобур, туттуллуу тэҥин атын омуктары кытта тэҥнээн көрөр нууччалыы наука тылынан буолла термининэн. Сөп. Онтон күндү көрөөччүлэр баһылыста ыйытыылаах буоллаххытына комментарийга суруйуоххутун сөп. Биһиги ыалдьыппыт эппиэттиэҕэ. Оттон сахалар урут оҕоҕо ааты хаһан иҥэрэр эбиттэрий? Төрөөтүн кытта дуу, эбэтэр борбуйун көтөхпүтүн кэннэ дуу, кини дьүһүнүгэр-бодотугар туохтаан анаан дуу хайдах биэрэрдилэрий ааты? Хаһан диэн ыарахан вопрос, то это уустук, то это итин итин анаан минээн чинчии холобур башкирдары ордук үчүгэйдик билэбин системаҕа элбэх үлэлээбиттэрин хас да кинигэ баар традиция наречения эбэтэр обычаи и ритуал именно наречения бүтүн кинигэ билэ оҕо төрөөтөҕүнэ барамустаннар аһыыллар туох церемония сиэрдээх томтомнаахтар бар таһырыллар туох тыл этэллэрэ туох таҥаһы тигэллэрэ ону ханныгыналлара барыттан ким кэлэрэ ким хантан киирэрэ барыта баар биһиэхэ былаан ити чааһыгар үөрэтэн көрбүт биир кып-кыра ыстатыйалаах ким баар Гаврил Васильевич Попов Николай үөрэтээччи Чолбоҥҥо 95 сыллаахыта кып-кыра кинигэ буола курдук кэминэн таххарыттаҕына онно оҕо акаларга оҕо аатын туһунан диэн ыстатыйалаах. Онно арааһа биир ааты биэрэ үгэспит билиһиэрэ туома умнуллубут быһыылаах кырдьаһатаатым диэбит этэ. Историяны интегративный үчүгэй билэр киһи буоллаҕына кырдьаһатаабыт буолуон сөп. Онтон мантан одоҥдодоҥ холобур ылан көрдөххө быһыта быһыта диэбит курдук ис хоһоонуттан иһиттэрэн холобур арааһа бу быһыылаах диэн татахха Сэһэн Болоҕо уонна Эргискэ, Ксенофонтовка хороҕор уонна үһүйээннэргэ онон-манан баар. Бастакытына он Линдина үлэлэригэр Яков Линдина үлэлэригэр баар. Хааматарҕаммыт өтө омуктарга барылары баар, түөрт омуктарга. Ол оҕо төрөөбүтөҕүнэ аан бастак аан киһи ааһан киирэн кэлбит киһи ааттыыр диэн. Тохты ааттыыр, ону ааттан аалар. Дьадаҥ кыамматараҥ аҕа буолуон сөп. Улахан тохтой буолпа. Оттон отары холор аҕа ууна уун олордохторо дебат. Онно тумус туттар киһилэрэ холор бас көс киһилэрэ үһүйээҥнэргэ тыгыннархан холор улахан оҕо дьоннор ааттыыллар. Барбыттарын хаастан этэнэрэ уолаттар кырыктаһынэрэллэр онно онтуох көрүҥнэ кыахтааҕынан көрөн холобур ааттыыр эбит оннук тумус киһи. Эбэтэр ыал кырдьаҕас киһи ытык кырдьаҕаһа оҕонньоро дуу эһэлэрэ билэрэ дуу буолуон сөп. Эбэтэр аан аймахтар холобур арыыччыннаах ханнаах киһи кэлэн көтөҕө олорон ааттыан сөп. Араптар кини барбыт көтөҕө олорон илигинэйэллэр. Оннук эн курдук баар быһыылаах. Эрэ көттөххө олорор оннук гыммыттар маннык гыммыттар диэн дьэ бүгүҥҥү холобур булан көрөлүкпүт. Чопчу оннук үлэ буох. Уонна хаһан диэн оттон түүттэргэ ти үөрэттэн көрөллөрүттэн оҕону көрөрдөҕүн аат аҕат булан үһү. Ол эрдэ тиэрэгин дылы били дьиэн оҕойун курдук иттер арҕастаан арааттаабаттар. Бэлэн истэргэ туора тапталааттаах болуохтарын сөп. Ол кутуйаҕын диэбит курдук бэтинээскиэн диэн нуучалыы харасаатты буолан сөп. Ласкательный имена диэн ааттыылар ону. Ону ким эппэттэр бээлэр өлөлөллөр. Урукка киирбэт буолаа. Оҕо өлүүтэн аһайбах Онно оҕо аата урукка киирбэт, онон оҕолор маннык ааттаахтар да диэн хатахта буланнар кыаҕым Оннор бар эр киһи, кини барбыт мас билэр киһи аата киирэр, онно тулар ааттара киирбэтинэн. Он оҕолорбут туох диэххэ Аһааһын олор ийэр ону улаатарын хаҕанаҕан ааттанан сөп, онтон дьон киэҥ дьоҥҥо киэҥ араҥаҕа үлэ хамнаска барар барар кэлэр буоллаҕа оннуга аат иҥэрэн кэһиэхтэн сөп общество дьоннор эҥин тугунан эрэ көрөн тыытын быппаҕын да көрөн аат иҥэрэн олохсуйан хаалыан сөп. Онон ити түүрдэргэ былыргы ити Гумилевын кинигэлэригэр бу древний түркү диэҥи билэ сааһынан хам социальнай таһымынан төһө көрөн таххан истэҕинэ уларыйан сөп эбит. Биһиэхэ эмиэ оннук баар буолааччы хаһан эрэ уча кэлин быдан иннигэр буолаҕа. Сөп. Ыйытыы бар дуу? Онтон ааптары эн хас араҥаҕа үллэрдин, ханныктарый? Маннык араҥалар атын түүр Азия омуктарыгар эмиэ бааллар дуо? Аата наардааһын диэн хаама уустук тойтохто туох ба былыргы ааттары бүтэн биһи үөрэттэҕим билиҥҥи ааттар буолбатах ол уонта сүүттэн бэттэрэ биһи нуучалыы ааттандахпыт ол иннинээҕи материаллары хасыһан онно үйэннэри көрөн. Уопсайынан хаба бараҕан маннык классификация наардааһын диэн ити түттэргэ баралар баар. Онно олоҕурбут классификация бар наардааһын. Онтон иэттэн холор биһиги аҕарааңылары кытта туох биирдээхпит диир буоллахха айылҕа ааттар элбэхтэр. Айылҕа кыыл-сүөл, көтөр-сүүрэр, от-мас аатынан. Эбэтэр туттар хэп-хэбиргэл, мал-сал аатынан буолан дьиэтэ күннээх холобур көрөллөр туох эрэ ол күн туох эрэ оҥоһуллубут эҥин буоллаҕына талбыкка туох эрэ оннук буолан хаалыан сөп оннук хаһан туох баар буолан хаалар туох эрэ сылтах буолан эбэтэр туох эрэ түбэлтэттэн сылтаан ааттаммыт ааттар бааллар холобур күһүнэн төрөөт буолар күһүҥҥү иҥин диэн буолан хаалан сөп ааскы иҥин диэн бастакы оҕо буолаан бастакы иҥин Онно биирдиилээн холобурдары бааллар, холор хасыһан хасыһалабын биэс тыһыынчаттан холобур биир устук оннук аатыттар буолан сөп. Оннук ааттаммыт буоллаҕына бар оннук ааттаахтар диэн буолбатах, баар соһуччан алҕас буолан хаалан сөп. Уонна кинилэртэн атын түүрдэттэн биһиги улар уратыбыт диэн ойуу дьүһүннэр ааттардаахпыт. Образные имена хайдах хамсанаргыттан, хайдах тас көрүҥҥүттэн, эбэтэр кытта хараххыттан, уругуттан, таҥарагыттан, эрэгиттэн көрөн Холобур. Олоҕулаан аһар элбэхтик маажаҥ, маажары, маажаҥ, мадьаҥ эҥин диэн биир аат эргиэһинтэн араастаан ол аайы атын атын киһи кытары көстөр. Маажаҥ уонна мадьар аатын атыттар буолаллар тыл биир. Ол аайы атын киһи дьүһүннэһэ барыта көстөн таххар. Атын атын киһи бар. Атын быһыылаах бытааннык хамсанар дуу, ол эрэ мадьаҕар эбэтэр түргэн баайы хамсанар дуу. То ыы-саат, хос-аат диэн хос ааппатта дииллэр, ол иһин хойукка дылы он эрэй көрбүтүм. Барыта прозвище диэн суруллааттар. Пекарскай тылдьытыгар нууччалыы ааттар эҥин бааллар, Хөдүөрэ, Никита эҥин диэн, ол иһэргэ хахалыы ааттар бааллар. Он хахалыы ааттар барыта прозвище диэбит этэ. Потому нууччалыылар ол имя человека. Хахалыы ааттар человек буолбат киһи буолбат то диэн хатыбыт. Аны инородецтарга оны сыһыан баар били өрөмүссүйэннигэр диэн. Онтон хэбиэскэ кэмҥэ наукаҕа иһин биир Аты биһиги ааттарбыт били уон сэттэ сүөттэр хүрөхтэн хаанатта, хүрөхтэн хаалыныаҕытта уон тоххо сүйээн бүтүө дылбардаҕа ааты киир үс биир халыып им фамилия имя отчество диэн Иван Иванович Иванов диэн ол аат киирэригэр эмиэ хостороон быһыытына биһи ааттар дьиҥнээх ааттарбыт хос аат быһыытынан кэлинде кэҕэр эмиэ били ол туппут дьиҥнээх ааттарбыт хос аат быһыытынан сылдьаллар урукку киирбэтэх буоллар ол былыргы ааттарын ол биир киһи ааттаах хос аат тиһидэрин хайдах эрэ дьиҥнээх биһи ааттарбыт диэн ыраламмыт үлүгүрэн түмүктээбит. Атын фамилия эҥин буолуон сөп курдук эбит эмиэ ол холборук Антон Арспайнен буолан хаалар эбит өрүккэһэн биэрэр. Ол образные дьүһүннэр ааттарбыт туох хас хантах баар ааттар буоллаҕа. Хас киһи баар да оччо аат баар, хас тыл баар, хас дьүһүн баар да оччо дьүһүн баар, тыл, тыл баар, ол аайы тыл үөскэтэн иһэллэр. Оннук тыллар үксүлэрэ түүр омуктарга киэҥ тарҕамматах. Ол оннугар ити биһи хахатыла хас хас эрэ түөрт күн биирэ монгол, монголду монголлар тыллартан диэн ол тыллар сылдьаллар. Ол билиҥҥи монголлар диэн буолбатах, хаһан түҥ былыргы монголлуу тыллаах омуктар кыттаах тыһыттыбыт биир көстүүтэ диэн алааҥата. Билэ туран дьүһүннээн ааттааһын билигин кыайатамна олохпут обществода атынна. Оҕону оскуолаҕа Ол ыыс быһыытынан куһаҕанаах быһыытынан сылдьар баар нэһилиэктэр кэҥҥэ холор туймаата хаһыакка кэлэн кимэр хоруйар ыстатыйа таҕыстан кэтээн көрөбүн. Нэһилиэктэр эбэтэр ийэ дуу аҕа улуустарын хос ааттар диэн сорохторо баар куһаҕан балтылааһын буолуон сөп, кыбыстыылаах баржамата хороон таһаарар эмиэ хайдааҕар буолар. Бэйэлэрин дьөллөлөр эрэ билэллэр дьон биир билбэт биир нэһилиэктэн тахсыбат ааттар эҥин бааллар. Сылай аҕа ууһа били хос эһэлэрин хос аатынан Нэһилиэктэр билэр олороллор, ол иһигэр эргийэ сылдьар бэйэлэрэ эрэ билэр киһи диэтэхтэн бэйэлэрэ билэр ааттаахтар ба. Ону туораттан кэлбит киһи билбэт, билиэтэ хоттаа буолар. Сөп. Онтон оччоҕуна урукку кэмҥэ билиҥҥи кэм ааттара уонна урукку кэм ааттара биллэн турар дьэ уратылаах диэтиити. Ыстаан ити ойуулаан тугун холобура урут оччоҕуна ханнык ааттар саамай тарҕаммыт этилэрий? Холобура билигин кырасыабай ааттар эбит буоллаҕына былыр урукку ааттар ханнык саамай тарҕаммыттарый? Урукку ааттар Манна холобурдар оҥорбутум. Киһи өйүгэр тутарга ону аны киһи өйдүнэ. Дьэ холобур, Пекарскайтан уонна Сэһэн Болоттон ааҕан көрүөх холобур. Сэһэн Болоҕунан бүттэн ааттар бааллар дьон. Акаас тураах, акатта бөҕө, ала киһи, алтан төбө кыыс. Бу алтан төбө кыыс диэн буолааннар кыыс буолбатаҕа. Балыта ойоххон уола, кыһыл көмүс атарҕалаах уол эр киһи. Ол кыыс диэн ити холобур араҥаччылыыр диэн харсаах буолуон сөп көрөрдөҕүнэ. Аһар кыыһа, аһар кыыһа диэҥҥитэ бу мочокоонноҕо ойоҕо дьахтараата. Акаас турар, аччаҕар нэмнэх аччыгы кураҕат диэн диэн. Пекарскайга буоллаҕына, А буква абааһыйа диэн баар, абааһы абааһы диэн элбэх баар. Абааһыйын, абааһылаах, абааһыллай, абааһытыҥы, абааһытыйыҥ диэн. Биир ааттар. Абааһы диэн Хакка төрүт культурата биир хорҕото, билин билин чорт диэман диэҥҥэ баар улахан олтотылыһын олох буолла. Атын былыргы өйдөбүтүн атын буолуон сөп. Пекарскаттан биллэр кутатаах тулуһар олорбутанан бу хүннүнэн Пекарскайга баар кытыгынчы кэриҥэ саха аата хүннүнэн үксүн бу Таатта улууһун дьоннорун ааттар киин оройуон киин улуустар. Онтон кэлэ баран эбэн биэрбит суолун сөп. Ыйытыылар Аатталарга төрөөбүт кэм көрүллэр дуо, тутуһуллуохтаах дуо диэн ыйытыы киирдэ. Төрөөбүт кэм. Кэм. Ото тэристээх дабыллаах, тэрис онно дабыл кинигэлэринэн таблиц оҥорбуттара тэлэрийдэринэн баттаах күнү ааттан кинилэр буоллаах систиэмэлээх атын ураты систиэмэлээбиттэрин билэбин. Ол кыһыҥҥы кыһын төрөөбүт оҕо аата арыйдаҕына итии били энергията күстээх буолуохтаах оннук ааттарынан дьыл кэмнэринэн үллэрэн ааттыы сатаабыт буолуохтаахтарын билэрбинэн. Ото итиннэ тус бэйэм санаабыттан эбэһээт оннук буолбатах, хайаан оннук буолбатах. Көннөрү иһирдэтинэргэ эбэтэр ону маны хасыһарга бириэмэҥ хопполлаҕына оп бу маннык баар эбит бу тохсунньу бастык күнүгэр манна кыыс ааты уол аатынан ааттаныахха оннук диэҥҥэ тахсар билиҥҥи киһи бириэмэтэ суох барыта ыксал Онтон наһаа элбэх киһи бар буола холобура тохсунньу бастык күнүгэр төрөөбүт киһи бары оннук ааттаннахтанна буолла дии холобур Өссө биир ыйытыы киирдэ: аатым суолтатын хантан билиэхпин сөбүй? Аат суолтатын буллаҕына, ото ити кинигэлэр ити кинигэлэргэ баар, ону балдыр үһүрдэҕинэ, да кэннигэр баар истиэх быһыытынан. Долун былырга долуо диэнтэн кыайыылаах хотуулаах маннык кинигэҕэ баар. Тэрис дабыл кыттыһан оҥорбут айааттара диэн кинигэлэригэр ити тоҕон сылларга таххыбыта. Онно ол кэнниттэн эмиэ киринчи он икки сыллаах хабылаабыта. Сахалыы ааттар диэн ытыс саҥа кинигэ. Ол кинигэлэр билигин атыыга буохтар. Көннөрү ксерокс эбэтэр PDF быһыытынан бааллар, эбэтэр электронный библиотекаҕа бааллар национальный библиотека кинигэ. Онно чопчу биир этиинэн быһаарыылаах буолтулара бааллар. Онтон ити кинигэ испиэһэктэри ыал биибилиитэ диэн били халыҥ кинигэ баар онно эбии ону бэчээттээбиттэрэ сыһыарбыттара. Итилэртэн көрүөххүтүн сөп. Ибилигин туруммай итилэр баар. Син материал баар эбит дии. Материал баар. Дии. Онтон билиҥҥи сахалыы ааттаны ханнык классификациянан диэн дуу наардааһынынан барарый? Оттон билиҥҥи хаха киһитэ ол былыргы ааттаны хахалар аат өйдөрүн кытта тэҥнииргэ хоппуллааныбыт ол дьочтоох дьоннор туох диэн ааттан маннык ааттыыллара диэн уонна биһиги маннык бу оҕобутун көрөн олорон ааттыырбыт диэн ол аҕатын чыҥхатын билин быраабылатын оонньуу быраабылатын диэн хаһытталатта өйдүүр тылларынан уонна ааттаһатыыллар мин холобур айы кыһатын оҕолорун ааттарын көрбүтүм биирдэ эбэтэр бэйэм мунньубут ааттарбыт үһүс биһэн аатын мунньубутум картотека бар онно тэҥнээн арыйан быһаарар буоллахха ырытан көрөр буоллахха туох диэххэ күүстээх дьэ туох эрэ лидер лидер быһыытынан качестволаах курдук ону төрүттүү сатыыр мин оҕом үчүгэй буоллун күүстээх буоллун буоллун модун буоллун доруобай буоллун диэн ааттыы сатыыллар холобур модун дуолан дархан бохсун саарын эҥин тыгын диэн ааттар бааллар ити улахан байааһыннаах ааттар эрэ оннук ааттаах уолаттар бааллар кыргыттарга буоллаҕа били чэпчэки соҕус били сайыҥҥы сайыына айыына намыына сандаара сардаана ити урукку кэбиэскэ кэмҥэ тарҕана дьуптуйаара хардаана Айталыына эбэтэр уолаттарга холон Ньургун Мичил эҥин диэн ааттарбыт холор кэлин кэлин олох мээнэ көстүөх буолла. Аат уларыйан иһэр эмиэ. Оны те тохтеххаби то өйдөнөр курдук аат тахтыыллар. Хата чиҥ оҕусту биир биирдэ дуолан айыына диэн курдук. Үчүгэй иһиллэрин курдук аһаҕас дорҕоонун көрө сатыыллар. Ол эрээри биир өттүнэн Эрсан диэн ааттаах аачыкка тахаппыттар билбиттэрниккэ. Аан элбэх популярный имена диэн хахалар Эрсан диэн. Эр санаалан диэн. Эр санаа, аха. Биһи оттон билигин кэмҥэ бутуурдаах курдаах кэмҥэ иэрэн хаалан кэмҥэ эр санаалаах дьоннонон булар кэтэх ханааннан дуу өйбүтүнэн дуу оннук арааһа буолуохтаах диэн эмиэ ыҥыран ылар туох ааттарна. Кэм ирдэбилигэр сөп түбэһэр. Өссө вопростар киирдилэр да? Оҕоҕо аат биэрэргэ хос эбэтин, эһэтин аатын биэрэри сахалар айыыргыыллар дуо? Оннук диэн баар этэ. Эрээри мин чопчу оннук диэн научнай научнай кинигэҕэ литератураҕа ырытыы оннук баар диэн аат түбэспэтэҕим. А так бэйэбитигэр испитиэ кэпсэтэргэ олору туора дьылҕалаан буоллахтарына онно хоса онно атаабаттар эрээри кэриэстээн иҥин ааттахха ол холобур тохтехха мин эһэм анныга ааттааҕа тута мин оҕом эми манныга ааттаах кини эһэм курдук дьылҕалаах буола диэн этэркээн киһи киһи дьылҕата тымма обществоны эмиэ дьэ ааттаатында ону бараҥаалар эбэтэр ол үтүк дьон холобур Петр Первый Петр диэн ааттаах Петр Первый буолбатахпыт ол курдук. Онтон дьон кырдьык оннук куттанар дьиэ били дьылҕатын хатылыы ыарахан дьылҕалаах Ол иһин ол иһин төрүччүнү аймаххар уускар туох оннук аат туор хитимнээх туор историяларын буолар эми билиэх ханаата. Хас биирдэҕэ тус-туһунан история. Хас биирдии холор киһи буһандаар буһандаарын кытта тэҥниир кыаҕым Атын атыммын. Атын Өссө вопросыргит бааллар. Аха. Вот эти оччоҕо ити туохха сирдэтиннэбин диэн санааҕа кэллэхпитинэ ол аймахтарбын ол үөрэтэн көрүөхпүн наада дии уонна оттон бу билиҥҥи кэм ирдэбилигэр ол лидер буоларын курдук эр саҥалаах. Мен боллаҕына туох диэн олордугун да ханнык ааттартан диэн оскуолатын эппэппин манна ааты кэпсиргин эме оҕо аатын иһимээн тарҕаппаккын кини кини быһыттар диэн кини Ола биир оскуолаҕа маннык кылаастарна көрдөххө Эрсан диэн Айыына, Сайаана, Ньургун, Сардаана, Айаана кулгаахтар истэҕэ ханнык ааттары тарҕаммыттарый Айсен, Саргылаана, Дайаана, Сайаана онтон эмиэ атын класстар кэллилэр биир класс онтон биир параллельный класс аата бутадим Дайаана, Айсен, Дьулустаан, Сандал Айыына Сандал, Дархан, Айсена, Айыына, Айтал, Эркин, Айтал, Айаана. Тохолоптан гына көрдүүппэттэ. Аадырҕалла аа хаһан баайын күкүн дьэрдэ. Ааттааҕалар күстээх дэн. Ас бидде дурбаан фоносемантика диэҥҥэ үөрүппүттэрэ. Оттон хорохто билиннэллэр, хорохто билиммэттэр. Аа буллааны мангүннээх, аа буллаан энергиялаах диэн ыстан хааллар аат Эмиэ маннык буолан сөп сыыҥныыр эҥин туох эрэ эбэтэр дыттан таххар төлөрүйэн эҥин диэн оннук буолталлар хорохтор онно эрэ хорохто сэҥээрбэттэр бу айан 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 үөрэтии Оччоҕо ханнык аат оҕоҕо биэрэр ордук буолуой? Тугутан сирдэтэлэр сүбэлээн да төрөппүттэргэ. Оттон тиннэ ити Борис Юр ким Хигер бар юрий да Борис Хигер Таххар дьылына кинигэтэ. Мөлүөн интираан. Оны мистикалаан инне. Олор оны дьылҕалаах оннук ааттаах дьоннор олор Юрий диэн ааттыр, онно Юрий Долгорукий, там Юрий Гагарин эҥиндер ааттар дьоннор аатта били тахчыда оннук образ үөскүүр. Бу Юрийдер мандыктар эбиттер бу дьоннор диэн. Атаан дойду хас Юрий баар буолар, бука бары Юрий Гагарин буолбаттар. Бэйэҥ оҕоҕун бэйэҥ били дьылҕалыыр курдук буолаҕын ба. Хаката туора турбаппын биир хандарааппат. Ол эрээри аат киһини өр тардар аналлаах булуктаах диэн. Күүстээх, доруобай, дьоллоох, соргулаах, баай, бай, бай, там, тохта, баай толмолохтоох, лидер түргэн, сырыы, түргэн, түргэн, түргэн өйдүүр, өйдөөх, дьон баастыыр, ытыктыыр киһитэ буоларын туһугар диэн аатын тардар ону соһон таһаарар буолбутта. Аатын батыһан, мин аатым манныхат аакка түһэн биэрэ сылдьаҕын диэн барбытта. Аакка суолун түһэн биэримэ. Холобур, Эрсан диэн киһи Ол аатыҥ эйиэхэ үөһэ программа курдук да, планка курдук. Ол үрдэртэн үктэртэн түһүөхтаах. Кэлиҥҥи кэмҥэ сахалыы аат суолтатын дьон өйдөөтө. Онтон ол иһин оҕолору оттон бу кылаастары көрдөхө наһаа элбэх сахалыы ааттар оҕо баар буолла дии. Баар элбэх. Ону пааспарга киллэрэргэ холобура дии кыратык ыарахаттар бааллар дии. Тоҕо диэтэргитин сахалыы дорҕооннор буквалар суохтар. Ону дьиэгин араастаан нууччалыы эргитэн буолбатан пааспарга киллэрэллэр. Итиннэ туох туох баарый? Итиннэ махтана кэриннээхпит Егор Афанасьевич Борисовпытыгар билигин президент Ил Дарханна президент олорор кэми күнчүмүккаллаах ылыныллыбыт сокуон ити. Кыыһа уола диэн хака туох үгэһин быһыытынан диэн. Урут оннук баар туһуохту диэн ыйытааччылар оннук оннук диэн хуох оттон эрээри кэпсэтиигэ өйүөҥ оннук баар ким ким эрэ кыыһа ким эрэ уола диэн баар. Билэ турал хахалаах хурка киирбэтэх ону чаатын киирбитин кэнтэхэ да киириэн онон уох курдук көстөр эрээри баар. Кыыһа уола диэн биллэн турар Россияҕа паспорпыт кириллиссанна олла нуучалыы алфавитынан алфавитынан хыбыт тымната билиннэн өөбүт иэннэн үүбүт ууннан өнгө диэнинэн быһыла ол хатын диэн хатыннык диэн уруйаллар Хайыахханы быраабылан оннук Россиялар быһыытынан тоҕо оннугуй тоҕо оннук буолуохтаа диэн хайдах паспорт Онтон нууччалыы хуруллара кирдиэрин эбит диэн ханыыллар быһыылаах токкуйдаабыттар бастаан ортох олор күөрэгэй диэн аат кэрэгэй иҥнэ хуруллар болот да он көрөн баран ытаабыт иҥнэ баал ыла өйдүүллэр баар паспорттан көрбүттэр туох кэрэгэй атын баҕайы атын баҕайы Сахардакта бол нууччалыы атын бэйэбит күөрэгэй диир буоллахпыт диэххэ мүһөп апсиэҥэйэххэ хөп аттан кумааҕы холобурдукумуҥа улахан дьаалайдах буоллахха биир өттүнэн аттан биир өттүнэн туох диэххэ оннук холор өө түһэҕин диэн һы өөҕү үүн дорҕооннордоох буквалардаах ааттар даах ааттар хахалаат көҕүрээн аҕыйаабыттар оннук тумнаатылар холор өркөндөн бастаан ааппар буллаан кэлин аҕыйаабыт өөлөөх Еркен диэн буолар булаа үксүн и э аҕа а байдан эҥин диэн мусалыыга баар дорҕооннор вопрос киирдэ да Сахаларга аат эр киһиэхэ да дьахтарга да биир буолуон сөп дуо? Отон Евгений, Евгения эҥин диэн ото бу биир буолун оннук түн түгэн чахчы интэриэһинэй этибит онтук кытаабыт Биһиэхэ мин холобура эһэм ийэм аҕата Кэнчээри диэн. Олох сүбэ үс сыллаах эһэ сүбэ үс буолбатах 33 сыллаах төрүөх Кэнчээри диэн ааттаах. Онтон кэнники билбит Кэнчээри диэн ааттаах кыргыттар эмиэ бааллар эбит. Тириини баайыы. Итиннэ хоруйдур буоллахха холор көбүлүккө кэскилден сэһэннээхти. Кэскилден онно кыыс тибетта. Уол эмиэ баар дии. Онтон кэлиҥҥэ биһиэ кэскиллэрбит уолаттар. Чолбонно холор башкиттарга эр киһи аат туох эр киһи уонна дьахтар аата. Чулпан Хаматова, эҥден баалбыт татаардарга татаар башкир омуктарга биһиэхэ буола Чолбон диэн уол быһылаах ата. Эрэр кыыс кэннэ тартар курдук дибат да олус холобур арыйнаран эҥин курдук. Ис хоһоонун көрөн буолуон сөп. Ара хайта даҕаны оннук бука барыта буолбатар, бу кыыс эрэ аата буолуохтаах диэн эмиэ холобур. Федосов бар күннэй диэн баабытта. Күннэй Батыр диэн бар. Оны билен кыыс аата буолуохтар. Оскуолаларга оҕолорго кэпсээтэх күннэй ким күннэй бар бар биһэ бар күннэй дииллэр оны. Урут эркиһааты диэн оҕолорго көрөн эркиһэркиди саргы диэн холобур дьэ саргы саргын саргылаан диэн ааттар бааллар уолаттар кыргыттар диэн саргы саргылаана диэн уолун өт баһылаах атыттарга баар буолата биһэх буолтан Олоххо тон көстөр суол дии. Ол баар онтон ол ким эрэ кыыс уол да буолан хаалбаппын баар көстүү Оннук. Өссө ыйытыылар бааллар. Уонна ото биһи бу ийэ тыл күнүгэр, ийэ тыл сурук-бичик күнүгэр анаан бу көрсүһүүбүтүн ыыта олоробут, аат туһунан кэпсэтэ олоробут. Уонна өссө ыйытыылаах буоллаххытына баһаалыста ыйытан иһин күндү көрөөччүлэр. Биир эбэн этэбин Аха, эбэн ити паспорт ити өйдөбүн түстэ. Эрсан диэн холорхаам элбэх ааттанан ааттаныллар диэн буолла да тарҕаммыт аат диэн Эрсан аалан диэн мужественным будь диэн. Түүр омуктарга итинник аат наһаа элбэх болор. Будь диэн бол бол диэн оннук бол диэн били уолаҕын ыҥырар эҥин программалар курдук дьылҕатын оҥорон кэбиһэр курдук. Оны эр санаалын эр сан диэн дьиҥинэн хахарбат тылын быраабылатынан холобур сыыһа ол ээ аа буллаар илин ааҕастарҕа кэлин ааҕастарҕа эрсэн эҥин буолан эппит оннуктан искусственный оҥоһу ааттар ол иһин оннук буолан сөп сыыһа барбыт диэн дьиҥинэн биһиги хахабыт тыла атын атын тыллартан оротто диэн дорҕоон дьөрөлиһититтэн онтон туораатахпытына хаха тыла хатарыйан барар. Илин кэлин Аама тутуллан турар тутааҕа ол бу. Ааттарбыт туран көһөн бардаҕына эмиэ хочотоһох көстүү диһанныгын. Оттон ити аныгы ааттар эрсан өрө туохпа аҕай халлаах дылы буолаатыч. Эрхан диэн эмиэ баар. Эрхан. Ол хорохтор ону биир аакка төмөлүннэҕин оннук сыыһа диэххэ сөп. Онтон холобур эр уонна туспа хаан диэн туспа эмиэ буолуон эбэтэр эр дефис хаан эбэтэр кыргыттар айыына черточка дефис ко диэн ааттыыллар билигин. Онно икки ааттаахтар бааллар. Өссө холобур Николай Уолан диэн аат баар этэ. Холобур икки халыҥта Уолан халарга мужларга Николай буолан Онно эми албастыахха От эти уола кыыһа диэни этимейдэх буолбутум. Холобура ол паспорга оччоҕуна мин Ивановна диэн буолбаппын, Иван уол. Ол буола бэйэҥ талар гына. Онтон докумуоҥҥун бартылар баара биһиэхэ күлүөх хастылаахтар буоллахпытына улартыаххын баҕарар буоллахха үрүххүн көтүөххүн баҕарар буолан оҥостуоххун онтук табабы хааччах буох. Билиҥ хаам үчүгэй кэмҥэ олоробут. Хааччах буоҕа. Хантах баҕаратыныахха. Тоҕон ааттанан хаахсалар эгин үрүр быраттара. Тойто хокуон баар. Киһи хантах баҕараттан трактор да диэн өттүнкө булur. Ракета Индия. Это сериал ааттарыттан сериал кэннэ били урукку хевескеме ханныгыты богатый Марианна Ренат элбиһиттибит Эсмеральдалар элбиһиттибит Онтон ол гынан баран мин онно иһин бир уола кыыһы сиэнэ диэн буолбаппын холобура. Хуох баян кимер оҕото буоллаан. Уолар эбитэр кыыһы. Ара аатыгар хурулла сылдьып сиэн кынаттуу эбитэр буоллаххына сиэн тиитэбэҥ диэн курдук. Это хос айар псевдонимнарга баар тарҕан көстүү. Сөп. Уонна өссө ыйытыылардаахпыт да. Онтон оччоҕо инники былааннаргытын, пожалуйста. Ол кинигэ холобура таһаарыаххытын Билигин үлэбинэн арыйда атын хайысхаҕа көстүм. Ол гынан баран бырахпаппыт ыйтахха иһин били ыйталлар. Ыйтар дьоҥҥо барылары PDF-таах буолах электронный көрөҥ кинигэлэри тутта туннаҕым да ыйтахпына маны көрөн бэйэҥ ааттанаар диэн бэйэҥ көрөөрүҥ диэн. Оны кэнэҕэһин бу кинигэлэр билигин атыыга суохтар. Онон арый даҕаны кэҥэтэн холобур хас биирдии аакка сиһилии оҥсуруйан нууччаларга атын омуктарга баар курдук оҥоруохха буолар проектартынан. Эрээр сылдьыбыт сирбэр барытыгар кыраһатыы иһин маҕаһыннарыгар. Кинилэргэ да хуоха эбит улахан омуктарга даҕаны холор башкирдарга татаардарга да буоллун. Холор чап-чараас холор баар буолар. Биир быһаарыылаах холор тохтунаттахтарый Нурфаез Гульнас Гульнар диэн быһаарыта арабская персидская цвет лучезарный красивая диэн быһаарыллар. Онон бүтэн болор. Оннугар астымматтар бүтөннөр. Ис хоһоонун Дириҥник билэр хаалалар. Сааргы тутан хаалан көрүөн, иҥэн тугун хасыһыан, тоҕоманныгын дьэбы кэмтэн кэлбит диэн кэпсиир билэ чөй. Онтуканнар биир этиинэн ааккымаат кэһэр андаара штабах. Ол иһин кэнэҕэһин туох эрэ арыйыттаах иһиннээх дириҥ ис хоһоонноох аатыр хүүс сайыҥнаат ырытан хоруйбут киһи диэн баҕанаалаахпын онно миэхэ туох наада материал наада олору дьон олор оҕотун ким тугу санаан туран тоҕо маннык ыһылтан хоруктан туохтан сылтаан ааттаабытын эмиэ тус-туспа буолар историята оннук историялар наадалар түбэттилэр миэхэ ону ыытан материал ыытан истэхтэринэ почтаҕа хоругун ыыттахтарына даҕаны материал хомуллан тахсар Дьон өйүн санаатын эмиэ үөрэтэн Холобур, быһаара болох мичил диэн айтал диэн быһаара болох ай диэн тахсыбыт, оны тал диэн тахсыбыт грамматиката маннык, тахатан улахан тыл ситэр маннык хуруллаһыччар, айтал ааттаахтар манныктар баар, айтал бөлөх баар, айтал кинere баар диэн ааттык хаһан, онон бүтэн аалаҕа. Онто историята холобур, холобур быһыытынан буохпа. Кинигэни хасыһыахха наада ону. Бу тону эрэски былаас кэмигэр таххабыт айталлаах кинигэлэр барытын хасыһыахха наада. Туора баар атыннаар. Сөп, оччоҕуна оттон билигин ол тугунан дьарыктанаргыт кэпсиэхпин баҕарбаккыт да? Аа, кэпсиэхпин, кэпсиэхпин сөп. Оттон туох диэн, билигин гуманитарнай научнай чинчийии институтугар үлэлээн үлэлиибин хатылан салаатыгар. Онно билигин түөлбэ тылларынан дьарыктанабын. Холобур, дьэ, олох-дьаһах терминнэрин диэбит курдук холобур кымыс иһин хомуоһа, тирии көҕүөр эҥин диэн, эбэтэр ытык арааһын, эбэтэр саха төрүт оонньууларын эмиэ ырытан көрөбүн. Арааһын барытын, араас араҥатын барытын. Холобур, ытык көрүҥүн былырыыҥҥыттан хасыһан көрбүтүм, хас ытык аата баар эбит диэн. Арай көрбүт биэһэн көрүҥү аата баар. Бүтүн кинигэ тахсар кыахтаах. Араас-араас түөлбэ барыта араас араастык ааттыыр. Хаам элбэх күөт-чах ытыйар ытык арааһа элбэх эбит. Кымыс ытыга үксүн кымыс хамсатар, кымыс хамнатар эҥин диэн буолар. Бүлүүр эбэтэр бүтэр бүлүүгэ буолар. Оннук ытык арааһын ааттаах тюрюмуктарга кытыхнаһуох. Биһи харыммаппаа тоҕо. Аара киэҥ тарҕаммыт быһылах тукардахтуу. Аамай ордук хойуутук үһүгэй үмэтэ үрүмэтэ хаалбыт хотугу улуустарбытыгар баар сахалар тыл түөлбэ тыллара. Олор Индигиир түөлбэ тыла, Муома түөлбэ тыла, Дьааҥылар, Халымалар. Кинилэр ол аата саамай сөпкө сахалыы хаҥараллар эбит да? Хойукка дылы ыраах олорбут буолан, хойукка да тутта сылдьыбыттар. Ол иһин киирэн хаалбыт. Ол киин оройуон киин улуустарга да буолан бу экспедицияҕа эбэтэр полицилкаҕа нууча киирит нууча культурата киирэригэр түргэнник бас тарҕаммыт кэмигэр олорбут чугас олорбут дьон омук улуустар онно били түргэн омуннахтара кири тылайда кылаа кири тылайда кураллаан били былыргыта умнуллан киирэн баран туу күннээн туттаҕын оннуктахпын Аты чэ сонун эбиккитчит мин булаҕына били тааттылар дьэ саамай сахалар чурапчылар саамай сахалыы аҕалар Бэлээри механыахпар оннуктар сыыһа билиҥҥи кэмҥэ бараха буолбут. Ол эһиэхэ оннук аҕыйах тылгыт аҕыйах биһиэхэ оннук дьардадаҥҥа эҥин диэн араастар элбээх чутаах. Ыйытыы киирдэ. Дорооболоруҥ, Сандал диэн уол оҕо аата туох диэн ис хоһооннооҕуй? Сандал диэн это сырдыгы кытта сибээстээх баар күнү күн сырдыгынан кытта. Итин деген ыйытыылар элбэхтэр, онон чопчу онон мен билигин дьарыктаммакка эбэтэр онно кинигэ таһуоҕа эрээри ону хоруйдаһар кыаҕым Мин онно кинигэм олбатах буоллаҕым. Олор манна арыйан көрүөххэ эрэ, Сандал диэн баар да. Онлайн диэххэ дуу. Сандал Багдары үһүрбэҕэ ааттатал диэн кинигэҕэ саҥа аат диэбит урут маннык аат суох. Сандал диэн сырдык ыраас бүттэ итинник оҥоттоҕо. Светлый лучезарный чистый диэн буолан Урут дьон оҕа битти. Аты наһаа кырыһыа үчүгэй баар дии. Урут туох диэн хаһан кэмэтэ диир буоллаха тоҕулама сыллартан хатыы барбыта дии. Төрүт культура эргилли. Ол кэм кэмтэн ыла үөскээбитэ. Ол иннигэр буолла. Уус айан үөҥҥэр баар буолуон сөп. Сөп. Уонна онтон кырдьык бу дьэ саха тыла үйэтийэрин үйэтийэрин туһугар элбэх үлэни хамнаһы ыытар эбиккит. Бу аат даҕаны туһунан үчүгэй баайы кинигэ буолан тахсара буоллар наһаа үөрүөх этибит. Биһиэхэ наһаа туһалаах буолуо этэ. Билигин кэлэр төрөппүттэр араах оҕолорун бары сахалыы ааттыыллара буолуо дии саныыбыт. Уже инник туох барда дии, туох араас долгун дьон барыта оҕотун сахалыы ааттыы сатыыр. Онотон билигин саха дьоно элбэхтик омук сиригэр сылдьаллар, соҕуруу сылдьаллар, үөрэнэ бараллар, үлэлии бараллар. Ону бэйэлэрэ сахалыы ааттаах дьоннор наһаанан киэн тутталлар. Онно билигин холобур айар творческое имя диэн билигин элбэхтэ ааттаналлар паспордара үчүгэй аат буолуон сөп. Онтон бile дьоҥҥо туора дьарыктарынан көрөн холобур төрүт дьарыктаах буоллахтарына аат ылыналлар дии. Ол аата дьон өйдөөбүт, дьон ырыҥалаан, ыналаан көрөн баран маны түмүккэ кэлбит маннык ааттанахпын чахчы хахалыытыннаах буолар эбит диэн. Ат иргэ хыртахата дьиктоҕо нуучалыы ааттааххатай диэн күлүөлүк курдук кэнээччилэр история бутон буоллаата хайыахпытый эбии хахпыт эрэ нуучалыы биһи испит баас хахалыы эһигиннээр баас сахалыы буолаппыт төрүт культурабытын тэһэнчэбит диэн онно эмэдьээн хаба буолааччы буолааччыбыт атын омуктарга Адыгеяҕа да буоллун Татарстаҥҥа Башкортостаҥҥа сырыттахха кинилэр бары бэйэлэрин ааттарынан олор кинилэргэ буолан төрүт төрүт ааттарынан буолбатах ами татардар. Түрдэр аҕабаныттан барыһан араатта араатта түрдээх буолбатах. Ол иһин биһи диэки хайыһаллар бука бары туохтаахпыт диэн. Төтөкө былыргы тыллар, кинилэр умнуллан хаалбыт суолталаах тыллар ааттарда буоллун көмнөрө тыллар биһиэхэ дьаллар. Ол иһин Пекарскай эргитин аҕалаҕа хасыһаллар. Пекарскай диэн умама тиллэллэр. Улахан тылдьыт тахсыбыт эрэ эмиэ аҕалар махтайалар умнестоннаах тылдьыт. Толковый була быһаарыылар. Аны били этимологическай били туох да билээн билээн быһаарар онту тылдьытка тэһэллэр. Манаан олороллор. Таҕыста тыллар кэмиттэн кэмигэр. Манна Олимпиана диэллэр төрдүлэрин кинилэр тэйбиттэр арааппыппа. Тойдуха итэҕэллэр аатын. Ол иһин арааһа биһиги аахпыт билиҥҥи итэҕэл эргиллиитин кытта ситимнээх айыы итэҕэлин кытта. Үрүҥ айыы тойон итэҕэлэ диэн били эргилиннэбэт да юридическай хокун регистрацияланна диэн минюска асараһылаабыт регистрациялаабыта. Ол миһаныахпар хаамы тирэн тирэх ол быһылаах акылы ааттан айыы ааттара диэн алыптым оботох. Оттон наһаа биһиги оччоҕуна саха тыла дьэ сүттэ диэн маннык айманар наһаа негативнай туохха киирэрбит сыа курдук буолан тахсар. Тоҕо диэтэргит оттон маннык саха тыла сайдарын туһугар, хааларын туһугар үлэлиир хамныыр киһи элбэх. Өссө үөрүүлээҕэ диэн көннөрү дьон эмиэ ону өйдөөн сахалыы элбэхтэ ааттаналлар, сахалыы саҥараллар, оҕолорун сахалыы иитэллэр. Онон төрөөбүт тылбыт сүппэтин, бука бары ол тылыгар үлэлэһиэххэйиҥ диэн тураммыт баҕа санаабытын оттон этиэхпитин баҕарабыт. Егор Николаевка үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Элбэх бу биһиги норуоппутугар сыаналаах сыаналаах үлэни-хамнаһы тобуманнык үлэлэри кинини контенты диэн хааллараргытыгар айар ааттан эһиэхэ сэмэй туттарабыт. Кэлэн биһиэхэҕэ үчүгэй баҕайытык кэпсээбиккитигэр, үксээбиккитигэр улахан махталбытын тиэрдэбит. Онтон дьиэ кэргэҥҥитигэр бэйэҕит иримэ доруобуйаны, дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Онно истэн олорор дьоннорго барыларыгыта барыгытын саха тылын күнүн кэлэн саха тылын күнүн эҕэрдэлиибин. Хахалыһан аҕатын энчирэтимэҥ, ыраастык хахалыһан араахтаан төһө кыалларын бэйэ-бэйэҕитин кырдыгытыгар, төһө даҕаны телевидениеҕа дуу, ханна да сыыһа алҕас баар буолбутун иһин эбэтэр туора итэҕэс быһаҕас баар буолбутун иһин хас биирдии киһиттэн биһиэн тутулуктаахпыт да, ол хайаан да бука бары ааттаныахтаах диэн булгуччу ирдэбил буолбатах. Көмө сахалыы санаалаах, хахалыы санаалаах буоллахпытына, ол да билиҥҥи кэмҥэ үчүгэй. Билиэттибититтэн ол көттүттэн үтөттүгэр, эһиги өттүгүттэн өйөбүл материал баар буоллаҕына, кэнэҕэһин кэлин кэнэҕэһин диэххэ дуу, баар айдаргытта кыттыган эмиэ ахалыы анал ааттар, саха ааттара диэн эмиэ арый эттээх миҥнээх маннык халыҥ кинигэ таһаарыахпыт диэн баҕаһынан. Наһаа үчүгэй. Махтал. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.